nunnak a kan zangfah i caan ṭha kan petu hmasabik kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Sunparnak vialte mah ta si ko seh. Tuchun sanawh lak le ruahsur lak le nikhuachia lak ah Bawipa thangṭhat a duh i Bawipa sinah lawmhbia chim a duh i tuzaan lei tuchun tuzaan lei caan ah rak phan khomi zumtu nu le pa nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan caan kan van thok pah cang hna lai i caan kan thok hlan te ah bulletin te kha van remh hmasa ka duh i zapi hla kha number 383 kan in hrawm te hna lai. Cun group hla kha si loin quartet a si te lai ti kha bulletin van remh hmasa ka duh. Tucaan cu hramthok thlacamtu le kan fale praise worship cungah kai dingin Jesuh min in kan sawm hna. Tuchun Cathiang rel ka duhmi Sam fung 40 relnak pakua in pahra tiang ka van rel lai. Bawipa na mi Bawipa na mi an i pumhnak ah na ka khamhnak thawngṭha kha ka chim. A chim cu a ngol in ka ngol bal lai lo ti kha ka hngalh. Khamnak thawngṭha hi keimah ca lawngah kaa chiah bal lo. Zumhawktlak na sinak le na kan bawmhnak hi ka chim zungzal lai. Na dawtnak a fekmi le zumhawktlak na sinak hi na mi vialte an i pumhnak ah chim loin kum bal lo. Bawipa ka cung ah na zaangfahnak a dong lai lo ti kha ka hngalh. Na dawtnak le zumhawktlak na sinak nih him tein a kan umter zungzal lai. A cathiang kan relmi Pathian i thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzaan cu thlacamtu kan sawmnak caan si lai. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei zeizong vialte a ser i kannih vialte kan mi kan Pa Bawipa kan i lawm na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa tuzan lei atu caan ah hi vialte minung na tlang thiang ah dam le lawm tein caan ṭha ning kan sen caah Bawipa kan i lawm. Bawipa atu caan ah cun nangmah kan i thangṭhatnak hram kan thawk cang lai. Bawipa kan can hman ding vialte na kut thiang ah kan i chanh i na thiang thlarau in rak kan telpi ko tiah kan i sawm. Kan pum a hram in a lai a dong tiang kan program vialte na kut thiang chan bu in thihnak thoṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Si le caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dir khomi kan zapi tein dir hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Van siangpahrang fa kan si timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Nang le kei cu thisen in Jesuh Khrih thisen in cawkmi fa kan si i vawlei ah hin minau ta si hmanh usih law nang le kei cu Bawi vialte lak a bawi bikmi van siangpahrang fa kan si timi kha kan thinlung dihlak in kan san hna lai. Lei mithmuh ah santlai lo si hmanh ning Bawipa mi hngalh kan si hi a sunglawi tuk. Lei mithmuh ah santlai lo si hmanh si Bawipa mi hngal kan si hi a. a sunglawi tuk e. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh, zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Hallelujah, amen. Mi nauta kan si lo. Thisen cawkmi kan si. Thisen cawkmi Hi lei ah um kan si. Hi lei ah um kan si. Hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar. Sui le lungvar. Van khuapi van khuapi fa kan si. Amen. Kan pa umnak van khuapi dawh van inn kaipi kan si. Vawlei ah na phunkip tong an si. Lei harnak, lei kho lo nun, thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei aa si lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar, patling tlakmi, van khuapi fa kan si. Kan pa uknak, van khuapi dawh, van inn mi kan si. Lei ah sersan, zong lei tong ko an si. A poi lo, an theithiam lo, vawlei mi nih cun Kan sining hngal hna seh law. Kan sining A kan sersiam hna seh law. Hallelujah. Kan van siangpahrang kan si. Amen. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar, phunthing tlangmi, van khuapi fa kan si. Kan pa umnak, van khuapi dawh, van inn kalmi kan si. Kum caan saupi thlarau mi cu kan bei i kan va kan va. Hallelujah. Thinlung taksa damnak ding kan hmu kho lo. Jesuh lawng hi kan damnak. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung Thinlung thlarau a zawmi na dum cang u. Oh, sinah hallelujah. Na zunnak in ka dawt Thu cang law kan damter cang a ti. Thinghmui hna cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cu khuachia zong an zam. Zawtnak vialte Jesuh nih a Zawtnak vialte Jesuh Mizaw nih hna nih an a biak cang hna. ṭhawl dih hna. Mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Hallelujah, amen. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in ka dawtnakter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi. cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha a si. Jesuh lawng hi kan damnak thinlung thlarau a zawmi hna thawng cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang an ti. Dawtmi fanu fapa thiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak in Vailam cungah dawtnak in thisen a luang. A zumtu ca damnak si. A zumtu ca damnak si. A si. Jesuh lawng hi kan damnak thinlung thlarau a zawmi na lo cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa, Jesuh zumhnak in damter kan si cang. Cucaah cun nang le kei nih ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih hi kan ngei ve cang maw? Inn ṭha lo ṭha kan ngei kho, motor ṭha zong kan ngei kho, sihmanhsehlaw Jesuh kan ngeih lo ahcun vawlei ah kan nunchan san a tlai lo. Inn ṭha lo ṭha suingun chawva kan timi le motor ṭha kan timi a chung i thilri ṭha ṭha vialte le TV ṭha ṭha vialte hi a rauh hlan ah vutcam ah cang ding lawng te an si. Sihmanhsehlaw nang le kei nih ka ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih hi nang le kei nih kan ngeih taktak cang maw? Cucu na ngeih rih lo a si ahcun nangmah te biahalnak in tuah. Na piangthar cang maw? Khamhnak ngei cang maw? Ngeih lo awk ṭha lomi Jesuh hi na ngeih khawhnak ding ca na thinlung in kar ong law na thinlung dihlak in Bawipa sunparnak in pe. Oh, hallelujah, amen. Kan zapi tein kan thinlung dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam kan ko na herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kan ngei ka ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. Nang le kei nih Jesuh kan ngeih hrimhrim lo. Jesuh a zungzal in a dong lomi dawtnak he a ka Cucaah cun nangmah sin thinlung dihlak nih Jesuh Khrih hi ka ngei taktak cang maw timi biahalnak tuah law na ngei rih lo a si ahcun na thinlung dihlak in Jesuh rak sawm ve. Jesuh rak sawm ve. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh. Ngei lo awk ṭha lo. Ngei lo awk ṭha lomi Jesuh. Nang le kei nih kan ngei hrimhrim a Jesuh. Bawipa nangmah hi ngei lo awk ṭha lomi Zeizong. Kan ngei hrim Zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah na caan ahcun kan nunnak a tlamtling ko. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa nang hmaiah kei ka kun tikah kaa tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah na fale nangmah thangṭhat kho ding in nangmah thluachuah na kan pek caan na min thangṭhat si ko seh. Nangmah kan thangṭhatnak ah hmuh khawh lo thiang thlarau kan lak ah ka cawlcangh caan na min thangṭhat si ko seh. Kan lung a lawm tuk hmailei zong ah nangmah kan thangṭhat khawh chinchin nakhnga pakhat pumpak thiang thlarau nangmah nih lam kan hruai ko. A tang rihmi kan nun lamthluan ah na thawngṭha kan theih ding zong fapa hmang kan theih lai ding na thawngṭha zong kan caah thlua kan chuah piak ko tiin kan nunnak kan sining na chung chan in lom biachim un Jesuh na min in thla kan cam biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi kan ṭhu lai. Salm hlaphuahtu nih zan ah kaa hngilh Bawipa nih a ka ven i lunglawm tein zing ah ka tho ṭhan tiah ti bantukin zahan zan muimi zandai chungah kan i kan zaunak cio Bawipa nih kan zohkhenh kan umpi i ni thaizing khuaceu dawh te lunglawm tein a kan thawhter. Ni khuachiat lak si hmanh sehlaw hika hmun ah hin mipum in Bawipa thangṭhat awkah biakinn chungah rak chuak khomi nan dihlak siseh, a ra kho lo online in a kan pumhpitu hawilakawm Khrihfabu zumtu u le nau vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa thluachuah vanluhnak nan cungah um ko seh ti kha vun chim ka duhmi si. Kan tuah tawn bantukin kan biakinn ah hin a voikhatnak ka rak i pumh si tiah a timi kan pumhpimi nan um ahcun zaangfah tein nan ṭhutnak in rak kan dirpiak awlaw kan duh ko. Biakinn ah voikhatnak aa pummi nan um sual ahcun si nan um rua lo i Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i khualtlawng lamli mi zong kan um lai i kan khualtlawnnak in dam tein Khrihfabu le chungkhar sinah a kan phanhpitu Bawipa a si. Cun rianṭuannak ah zarhkar khat chung company ah rian kan ṭuannak le kan ṭhut kan dirnak zong a Bawipa nih kan umpi i himdam tluang lunglawm tein nihin zong a kan phakter. Bawipa sinah i lawm ko usih ti zong kha chim kan duh i cheukhat cu damlonak zawtfahnak tete nih a ṭemṭawn i chungkhar ah rethei thaba ngai in ummi zong nan um ko lai. Bawipa nih an umpi hna. Bawipa daihnak nan cung am ko seh ti zong ka kam hmun in chim kan vun duh. Kan theih bantukin kan hnu zarh cu ngaihchiatnak pahnih thum ai thuat i ngaihchiat lungkuai in chungkhar he Khrihfabu he kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a thuk bikmi muihnak horkuang chung kan um lio zongah umpitu sinak kha fiang tein kan hmuh i khuaruahhar tukin Bawipa nih kan umpi. Zumtu u le nau vialte nun hrawm nun nan langhter i nan thazaang in nan pum in cun nan thlacamnak in a phunphun in ngaihchiat kan hrawmmi kan hmuh tikah hin ngaihchiatnak a tuartu chungkhar zong an hna ngam ngaingai ko lai tiah kan zum. Bawipa nih ṭhawnnak a pek hna, kan ruahnak nakin tuar khawhnak ṭhawnnak an ngei cio ko ti kan hmuh caah an caah thla cam ko rih usih. Thla campiak ko hna usih. Hmaizarh lei hna ahcun an chungkhar tein kan nih sin zongah Pathian thangṭhatnak hmun ah kan hmuh khawhnak hna lai thlacam bawm rih ko hna usih ti zong kha nan sinah chim kan vun duhmi a si. I a zawfak a dam lo tete zong thawngpang kan hlat tikah an dam ciahmah, an dam ciahmah. Cici pa zong a dam ngai cang ti kan theih, Pi Thla Cuai zong a dam ngai cang ti kan theih. A dangdang dam lomi tete sizung ah emergency kalmi zong nan um. Kan in veh kho hna lo. Dam tein nihin ah nan hmai kan in hmuh ṭhanmi hna zong nan um. Cheukhat cu inn ah a ra kho lo i ummi zong nan um. Ka hin Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Bawipa nih in zohkhenh ko hna seh. Lunglawm tein dam tein kannih sinah Pathian thangṭhat ṭinak caan nan ngeih khawh nak lai thla kan in campiak ko hna ti zong kha inn in ummi vialte zong nan sinah chim kan vun duhmi si. Nihin chun ah hin khika khin media lei kan fale nan si zongah praise and worship team nan si zongah choir pawl nan si zongah nan cungah kan i lawm. Kan bitin hmuh khawh lomi kan fale Sunday school he tiah a kan zohkhenh piaktu saya mah te cung kan i lawm. Kan fanu kan fapa Sunday school kaimi hna zong Bawipa nih zohkhenh ko hna seh. Lenglei ah security khuasik lakah hawhra lakah kanmah runvennak caah pum aa pemi hna kan rianṭuan hawi kan fa kan nau pawl cung zongah kan i lawm tuk. Pathian nih thlua chuah cio ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si. Pumhkhawmh tha pe zungzal ko usih. Pekchanh ah ṭang zungzal ko usih. Hmaizarh zongah lunglawm tein hika hmun ah chungtling tein kan rat khawhnak ding thla cam cio usih. Nan um nan ṭhut nan kalnak cio ah Bawipa nih in zohkhenh ko hna seh, kan umpi cio cio ko seh ti kha donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Thawngthanhnak lei kan rak lut colh ko hna lai. Pakhatnak ah Sia David te nupa kha Australia lei ah Pathian bia chim ding ah an kal i an nupa tein an rak phan ṭhan cang. An cungah kan i lawm. Pathian nih a hman hna. Thlacam piak phil hna hlah usih. Cu ve bantukin hmaizarh thla ni 29 zarhpini tu bantuk ah khin C Director Sia David kha pastor ah mipi nih kan lak cang caah khan Khrihfabu nih lak si cang caah khan hmaizarh ah thlacam piaknak um lai ti te kha pakhatnak ah vun than ta kan duh. Pahnihnak ah thla ni 28 tu zarh zarhteni kan phak lai dingmi zarhteni khi zing suimilam 10 in zanlei suimilam 2 tiang board le ministry rianṭuantu dihlak hika hmun ah hin orientation um lai, cawnnak um lai ti kha sabik ah vun than ta kan duh i kanmah Khrihfabu 2022 3 rianṭuantu lawng si loin Khrihfabu chung member vialte hmailei ah a ṭuan ding lawngte kan si. Kan caan phak ri le phak ri lo lawng si caah khan zapi tein kai khawh rak i zuam hram u ti kha sawm kan in duh hna. Zing 10 in zanlei 2 tiang si lai. Chuncaw dang um ko lai ti zong kha vun than ṭhan kan duh. A bikin hruaitu board le ministry hruaitu vialte nanmah le group cio ah a caan a phak tikah remind tuahnak in rak kan bawm hram u ti zong kha zaangfah nawl kan in duhmi hna si. Bulletin hi innka pi rak luhnak lei ah khin a um i hall lei in a rak lutmi hi tam ngai ṭhiamṭhiam si caah na thaizing kha cu hall lei ah khin pakhat ṭhutden niam nawn tein chia a si i ka lei zong ah khin hmailei cu ṭha deuh in lak khawhnak ding ah chiah khawh kan i zuam lai i hall lei a lutmi vialte zong biakinn pi luhnak lei ah kir ti loin ka lei khi lak khawhnak lam ṭha tein siar khawh kan i zuam lai. Hmaizar lei cun khika lei te ah khin laknak um te lai ti zong kha vun than ṭhan kan duh. Cun atu hi biahlei deuh in vun chim ka duhmi cu Victoria Camp an ka nan theih. CDF zong CNA CNF ca zongah hlei in thlacam phial hna hlah usih. An caah pekchan a herh si ahcun pekchan phial hna hlah usih. NUG zong PDF vialte zong dothlennak ah aa telmi vialte teinak hmuhnak ding caah hin kan umnak hmun cio in thlacam phial hna hlah usih. A hlei in kanmah cu Chinmi kan si caah Chin ralkap vialte an caah thlacam phial hna hlah usih law peknak a um i a um an ti ahcun uivai lo tein pe hram hna usih ti zong kha forhfialnak tlawmpal te vun chim ka duh i atu ka dih le cangka in Pastor Mary Iang nih a rak pe lai i Khrihfabu ca zeidah herhmi thawngthan ding herhmi te kha vun than ve te lai. Tampi ka lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thawngthanhnak ah ka lut colh lai i hmasa bik ah ka holh he a rang tuk i ka thanhmi kha nan i fian lo sual si ahcun pumh dih in khan rak hal ṭhan te ko timi te kha vun chim ka duh. Preschool le after school kong si i Pathian nih a kan zaangfah i kan nih hi biakinn ṭha kan pek. Room tampi kan ngei hna i weekday ah cun an lawng hna. Mi hihi weekday ah zeitindah kan hman khawh lai timi khua kan ruah tikah khan preschool le after school hi i tuah ko seh ti si caah Pathian nih a kan zaangfah i dam tein kan um ahcun July thla atu 2023 July thla in hin thawk ve ding si cang caah khan nu le pa sami nih fale after school maw preschool maw chiah nan duh sual hna si ahcun kan biakinn te ah chiah khawh an si cang timi te kha thawng kan thanh hna. Cun preschool kong he pehtlai in kum thum in kum nga tiang kan cohlan hna lai i Monday to Friday si lai i zingka 8 in zanlei 4 tiang si lai. Mah tu kha two section in kan ṭhen caah khan 8 a.m. to 12 p.m. kha 1 si lai. Mah ah khan an i din lai i rawl einak tete kha um lai i 1 p.m. to 4 p.m. kha kan pe ṭhan hna lai timi te kha vun chim ka duh. Cun full day bantuk in a si lai caah khan thlakhat ah 490 kan member sami cu thlakhat ah 490 si lai i kan member a si lomi tu kha cu 590 si ṭhan te lai timi te kha ka vun chim duh. Mirang pawl sinah nan chiah hna si ahcun full day nan kaiter hna ahcun thlakhat ah 708 karlak he nan lak hna lai. Kannih cu Khrihfabu kan si, zaangfahnak a ngeimi kan si caah 490 kan tinak si mu. Cun umkalnak kha nu le pa nih mah tein ṭuanvo i lak si lai. Cun zingka lawngah chiah duhmi nan um sual si zongah chiah khawh ṭhiamṭhiam an si. Zanlei lawngah chiah duhmi nan um zongah chiah khawh ṭhiamṭhiam an si. Mah tu khu cu a men tu kha cu kan i ceih ṭhan te hna lai i a duhmi he khan kan khangṭi te hna lai. Cun anmah tein lunch nan rak kenter hna lai. Inn in chuncaw nan rak rawnh-piak hna lai. Cun chun i an ihnak ding caah sleeping bag te kha anmah tein nan rak kenter chih fawn hna lai. Cu kan i tinh bikmi cu zeidah si ti si ahcun kan fanau le hi ca thiam hna seh, cun midang hei hawikomh dan hi thiam hna seh, cun Pathian bia in khat hna seh ti kha kanmah nih kan i tinh bikmi si. Kan nu le kan pa le nan fale tete preschool ah a chia kho lomi, Mirang sin ah chia kho lomi tampi nan um i ka zawn te kan bu te ah hin chiah khawh rak i zuam cio hna u timi te kha thawngthanh ka duh. Cun form phitnak kong kha atu ah hin cun kan in pe rih hna lo na te tu in a duhmi nan um sual si ahcun rak ka chawn te u law keimah nih kan pek hna lai. Cun February first week tu ah khin ka zawn biakinn hmai tu ah khin form chiah khawh kan i zuam lai. Cun after school kha tanga in a tanglei kan tuah lai i thlakhat ah 150 si lai i minung pahnih pathum cung an si belte tu ah khan cun kan in ruahpiak ṭhiamṭhiam ko hna lai. Natein minung pakhat si ahcun thlakhat ah 150 si lai i annih tu kha cu ninga ni khi tam deuh cu homework an pek ti hna lo caah khan Monday to Thursday si lai i zanlei 5 in 6 le cheu 7 karlak tiang kha a si te lai timi te kha thawngthan ka duh. Cun kha vial kha siseh law ka hrelh sualmi um si ahcun a hnu zongah then ṭhan khawh kan i zuam lai. Cun helh duhmi tete nan um si ahcun keimah sinah helh khawh peng si lai timi te kha then ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Kan ca cawnnak, kan Bible College study kan thawk ṭhan cang lai. I kan hnu zar atu zar hnih kha duhsah tein ka kal cang i nihin in cun Bible chungah kan lut cang lai. Khamnak kong ka ti si. Kan chim bantuk khan khamnak cu Eden dum in thawk lo khawh a si lo i Eve le Adam in thawk lo khawh khi a si lomi thil khi a si. Cun khamnak kan ti caah aho nih dah khamnak cu a herh i aho nih dah a kham i zei ruangah dah kham a si ti hna zong khi a tampi a um i hika i kan ṭialmi hlan ah khin understood tein ruah dingmi aho paoh nih kan Bible caah thawknak Genesis a ngan pakhat a hme pakhat bakin kan thawk lai i Genesis a ngan pakhat a hme pakhat. In the beginning God created the heavens and earth. အဆောက်အဦး၌ဘုရားသခင်သည်ကောင်းကင်နှင့်မြေကြီးကိုဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ A hramthawk ah hin Bawipa nih hin van le vawlei a ser a ti. Cucaah Pathian cu sertu Pathian, creator God timi sertu Pathian, kan biakmi Pathian, nifatin tein kan biak lengmangmi kan Pathian hi zei bantuk dah a si i, zei sinak dah a ngei i, zei ṭhawnnak dah a ngei timi pawl kha Bible ca nih fiang tein a kan chim i cucaah kan chim ṭheo bantuk khan theologian pa nih Pathian cu cun a ti ti hna le scientist pa nih cuticun ti timi hna pawl kha si ti loin Bible ca nih cuticun a ti timi te kha Bible cacang bak khan cherhchan kha kan i zuam lai i sihmanhsehlaw cang khat vai ah khin topic pakhat ah khin Bible cacang kha dihlak ka chuahpi awk kha a hau ve hui lo i kan duhmi kan message kan chim duhmi chungah a kan luhpitu Bible cacang pahnih pathum a siah khin cun a za ko. A tampi zong kha hun chuahpi lengmang kha caan le lam kha a pam i cun cucaah kan chim duhmi a tlang kha kan message chungah khan a kan luhpitu Bible cacang pahnih pathum hna pakhat maw pahnih maw kan chim thluahmah lai i cuticun kan kal thluahmah hna lai ti kha hun chim ka duh i cucaah kan biakmi Pathian Pathian hi vawleicung minung vialte nih hin biaknak an ngei dih. God an ti dih, biaknak an ngei dih. Muslim nih hin God ti loin Allah an ti. Muslim nih mu Allah an ti. Buddha bata nih hin God amah an ti huai. Cuticun Hindu pawl khi biaknak hi million tampi pathian tampi an ngei, a million in an ngei. Hindu pawl nih hin cun everything is God. God is everything an ti. Zeizong vialte hi Pathian si ko an ti. Pathian hi zeizong vialte um dih an ti hoi. Cu tluk cun an Pathian kha a tam. Sertu le tu lo khan thei ti lo an ruah ti lo. Muslim belte hi kan i khahnak tampi a hung um. Buddha bata hi cu kan i khat lo lo lo, kan i khat lo lo lo. Ani cu naa zuam ahcun Pathian nih si kho lai ti bakin an hram thok mi khi a si. Minung hi naa zuam ahcun Pathian na si bak lai ti khin an i zuam i khakha Pathian si ding hrimhrim khin aa zuam mi khi an si. Cu chungah cun an biakmi Gautama timi kha Gautama kha ai zuam tuk caah Pathian a si ti an ti hmai bak an chiahmi khi si. Gautama Pathian ti bak in an ruahmi khi si. Cu Pathian tampi lakah cun kannih Khrihfa nih kan biakmi kan Pathian hi sertu Pathian, van vawlei sertu Pathian a si ti hi Bible ca nih kan Bible cauk a hram thoknak tlang a tlang khatnak bakin a ṭial colh. In the beginning, God created heavens and earth ti bak ko. A hram thok ahcun Pathian nih van le vawlei a ser ti bak i cucaah kan Pathian hi sertu van le vawlei a sertu Pathian a si ti kha a langhter i cu chungah cun a sermi tampi lakah hi kan cathiang nih a hun chimmi Genesis a ngan pakhat a hme 27 ahhin sertu Pathian a sinak pakhat mi Genesis a ngan pakhat 27 lawng si loin a hme pakhat in 27 tiang a dongh dengmang hi Genesis a ngan pakhat a dihlak ngawt dengmang hi sertu a sinak thil a sernak hna ni le thlapa le arfi le cun saram le thingkung zeizong vialte a hun ser thluahmah nak kha a lang i a sau tuk caah kha vialte pawl kha hun ṭial loin minung sernak zawn te lawng ah khan ka hun luh duhmi a si. Genesis ngan pahnih a me pasarih ah khan cun Bawipa Pathian nih vawlei khan tlak tlawmpal a lak i mipa ah a ser. Nunnak petu thaw kha a hnar chungah a chuah hnawh i mipa cu a hung nung. Kha mipa a timi pa vialte hi Bible ca ning tein ser hmasa mi bak kan si ko. Nu hlan ah hin pa hi Pathian nih a ser hmasa deuh bak. Bible ca nih fiang tuk in a chim ko. Kan nu le nan um hlan ah khan pa cu kan rak um cang. Zei caan dah kan va um ti khi Bible ca nih a chim lo. Ni zeizah dik ni hrang ma thlakhat ma kum khat ma ti khi a chim lo na tein nanmah hlan ah kan um cang hi. Nan hmai ah ser hmasa mi kan si ti kha a fiantermi kha si. Cun nanmah zong kha nan thachia hlah u, sermi nan si ve bak, sermi bak in nan si ve ko. Genesis ngan 2 me 21 22 ah khan cun Bawipa nih mipa cu thu hluahmah in a hngilhter i aa hngilh kar ah cun a hnakruh pakhat kha a zu i cu a zuhnak cu tisa in a phih. Mipa hnakruh a zuhmi cun minu pakhat a ser i a sinah cun a ratpi. Sermi bak nan si ve i cucaah minung hi nu kan si ah pa kan si ah hin Pathian sermi kan si ti khi Bible ca nih hin fiang tein a lang i cucaah van in a tlami na si lo, khor chung in a chuakmi zong na si lo, cun saram pakhat khat in zong in ai thlengmi zong na si fawn lo. Bawipa nih a sermi bak in a si. Darwin theologian pa cu maka cu theologian le an chimmi kan chim lai lo ka ti na tein hi pa mi hrut pa kong hi chim lo cu a nga hui lo. Zeicahtiah vawlei nih cun scientist an ti bakmi theologian an ti bakmi si, si ko na tein hi Bible ca mit in cun mi hrut pa bak si. Mi hrut pa. Zong in ai thleng ti cu minung hi zong in kan i thleng ti i atu um ci cia salam a cal bak a thong ding khi si. Atu hi atu an nun lomi hi a van tha taktak, a van tha tuk. Acu Pathian sermi si ko mi vai cu bantuk thluak cu va tuak lo ruah lo khi a va ruah i chim lo hna khi a va chim i zei le zei dik a va peh ton i mah cu minthang ah vai chuah ve ko hi cu khuaruahhar taktak si. Thil a si lomi ah hin a minthang cu thil a si lomi ah hin theologian an va ti sawsawh khi si a taktak ahcun. Cucaah minung hi Pathian sermi kan si hi. Pathian kutchuak bak kan si ko hi. Efesa cakuat nih cun kannih cu Pathian kutchuak kan si ti ko. Khakha kai chia rih i minung sinak kong ka vun chim tikah ka chim te lai tiah kai chiami ka hun lak chung. Zeicahtiah kan i pawl hi amah tein a rami kan si lo, ai pakhat khat in ai thlengmi zong kan si lo. Bawipa nih a kut in a sermi tlak kha a lak i a sermi kan si. A ser lawng ah a ser hnu ah khi a hnar cungah a thaw a chuah hnawh i cuticun a nungmi ah a hun i chuah e ti. Cucaah Pathian cu sertu a si ti kha Baibal ca chungin pakhat pahnih te ka hun chuah ta duhmi khi si. Pathian kut in sermi lo in a dang in a chuakmi aa semmi a rami kan si lonak kha Baibal ca in fiang tein ka hun fehter duhmi kha a si. Cun kan Pathian hi kha sertu Pathian kan timi kha a ngaihchia ve mi si. A ngaihchia kho, a thin hung kho ve mi si. Hika hin Genesis ngan paruk a hme panga pasarih ahhin Pathian cu a ngaihchia i aa ngaihchih thiammi Pathian a si ve ti kha langter i Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭha lo lawng a khah kha a hmuh tikah minung a rak ser hna i vawlei cungah a rak umter hna kha a ngaih a chia. Aa ngaihchih i ka sermi minung vialte hna hi vawlei cungin ka hloh dih hna lai. Saram vialte le va vialte le va vialte he ka hloh dih hna lai. Ka rak ser hna hi kaa ngaihchih a ti. Vawlei hi cu bantukin sualnak nih a khuh tikah sualnak in a khah tikah Pathian nih hin kaa ngaihchih tuk ee ti. A thin hun tuk ah hin ka hloh dih hna lai ti. Minung vialte, saram vialte hi, va vialte hi hloh dih cikcek hi Bawipa nih a rak i tim cangmi cu tluk cun thinhunnak a ngei ve mi, ngaihchiatnak a ngei ve mi, a ngaihchia ve mi, a sermi minung hna nih ṭhatlonak an tuah tikah a nawl an buar tikah a ngaihchia ve mi Pathian a si ti kha hika hmun ah hin kan hmuhmi si. Isaiah 43 a hme pasarih ah hin anih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si ti ri huai. Cucaah Pathian nih hin minung hi amah sunparnak petu dingah a sermi kan si. Sertu Pathian nih kannih hi a kan ser sawhsawh lo, ser sawhsawhmi kan si lo, ser sawhsawhmi kan si lo, amah sunparnak petu dingah a sermi kan si ti kha hika hmun ah a langhter. Isaiah a ngan 44 a hme 24 ah Pathian cu sertu le khamhtu a si ti kha a lang i keimah cu Bawipa nanmah an sertu hna le an khamhtu hna ka si. Keimah cu zeizong vialte a sertu Bawipa ka si. Keimah lawnglawng nih van cu ka sam hna, vawlei ka, ka rak ser ah hin ahohmanh nih an ka bawm lo a ti. Cucaah Pathian hi sertu a si timi kha Baibal ca nih hin fiang tein a langhter i Israel nangmah sertu cu keimah ka si i na siangpahrang cu keimah hi ka si a ti. Cucaah sertu Pathian a sinak kha Baibal ca chungah hin tampi kan hun hmu i cu vial in cun sisehlaw Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaizarh kan pe te hna lai. Bawipa nih thluachuah a kan pek piak ko seh. Amen. Zapi dir buin thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal nih a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh i lamtlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt amah ka dawt ve, ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a hlo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Vancung khua a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi te kan dir hna lai, ka ngeih vialte pe hman ning law timi hla kan sam sa hna lai. Ka ngei vialte pe hman ning law, laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Baibal ca kan rem san hna lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thla kan cam hna lai. A dawtnak he khat tlingmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, hmasabik ah na min thangṭha um ko seh. Vengleitu Pathian Bawipa, nihin ni khuaceu dawhdam tein na kan thawhter i na fale zumtu vialte na tlang thiang ah na kan pum. Dawtu Pathian Bawipa, tlang thiang ah na kan pumh lawng si loin kan ṭuan kan kawlnak chungin kan hmuhmi chawva zong na sinah kan rak put ṭhan. Dawtu Pathian Bawipa, thonghnih kum 23 chungah ZBC Khrihfabu nih Bawipa na sinin kan hmuhmi cheuhra cheukhat ting 17 kan i tim. Dawtu Pathian Bawipa, hi kan i tinhmi hi nangmah min in kan tlinh lai i kan lonh lai caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Dawtu Pathian Bawipa, a chung ummi member ve na zumtu vialte hna nih kan ṭuan kan kawlmi chungin Bawipa cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah rak pu u. Kan hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo zo tuah ngat u tiah na kan ti bantukin dawtu Pathian Bawipa, cheuhra cheukhat na sinah kan rak putnak in Bawipa na thluachuahnak ṭha chin na kan relternak dingah na sinah bawm hal in thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa, cheuhra cheukhat lawng si loin kutput thawhlawm zong Bawipa tinhmi thong 60 kan ngei. Dawtu Pathian Bawipa, mission zong in Bawipa tinhmi kan ngei. Dawtu Pathian Bawipa, Khrihfabu nih Bawipa nangmah ram kaunak ca le Bawipa na rianṭuannak ding ca Bawipa kan i tinhmi vialte hi pakhat hnu pakhat tlam na tlinter i Bawipa tinhmi lengin thluachuah na kan pek lai ca Bawipa na cungah kan i lawm. Dawtu Pathian Bawipa, zumtu pakhat cio ka hna nih Bawipa nangmah sinin kan hmuhmi chawva vialte hna hi Bawipa nangmah sinah kan pek ṭhan i cuticun pek nun ah aa lawmmi na fale pakhat cio kan si khawh nakhnga kan thinlung chungah rianṭuan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa, nikhat hnu nikhat na thluachuahnak ṭha chin pakhat hnu pakhat na kan reltermi, na kan relter pengmi Khrihfabu kan si i zumtu pakhat cio kan si khawhnak ding caah thluachuahnak kan pe ko. Kan caan, kan zeizong, kan chawva vialte na sinah kan pek. Kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat bochan thla kan cam, kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Tuni ka sak dingmi hi Bawipa kan herh bik timi a si lai. tampi ngei zong hi zat um lo. Cu a si ca zungzal lawmhnak a ngeitu Jesuh ngei lawng hi hnangamnak le lawmhnak taktak cu a si. Nun hnabei na vakvaimi, zei ka ton lai ti hngal lomi, a ka hruai a ka vengtu ka Bawipa. Hi vawlei ah nangmah nakin ka herh deuhmi zeihmanh um lo. Maw ka Bawipa nangmah kan herh zungzal ko. A lo tlau ding kan pum cungah nunnak cerhti nung a luantertu Maw ka Bawipa ka caan a ṭha hringhran ko. Na ka comi dinhmun ṭha ah hnangam tein na ka chia hi ka phut lomi lawmhnak rosung cu a si. Nun na bei na vakvaimi, zei ka ton lai ti hngal lomi, a ka hruai a ka vengtu ka Bawipa. Hi vawlei ah nangmah nakin ka herh deuhmi zeihmanh um lo. Maw ka Bawipa nangmah kan herh zungzal ko. Maw ka Bawipa nangmah kan herh zungzal ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa kan lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin hi kan caan i sunglawi si na kan serpiakmi ni si. Nangmah thangṭhat awkah hi vialte na fale hna na biakinn thianghlim chungah na kan hruai. Damnak caan ṭha na kan pek. Kan lawm tuk. Kan sinah a ra kho lomi Bawipa online in a kan pumhpitu zong an um ti kan zumh i annih sin zongah nangmah na um caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Kan umnak cio cio ah hin nangmah daihnak le hnangam lawmhnak kan ṭhumh thlak law cuticun kan herhmi thazaang kan pe law kan ṭhawnter kan hrimhter ṭhan sawh ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian zarhkar khat chungah kan rianṭuannak cio ah kan um kan kalnak ah nangmah nih na kan umpi. Hmunkip kakip ummi state dang i a ummi Bawipa private business a tuahtu vialte hna zong na umpi hna thawngṭha kan theih hna caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hika in lai a hlummi vialte hna zong kan um kan kalnak kan ṭhutdirnak na kan zohkhenh. Kan fanu kan fapa sianginn a kaimi hna an um an kalnak ah nangmah nih na zohkhenh hna. Nangmah daihnak lawmhnak in a kan umpi i nihin hi kanmah kan thil ti khawhnak ṭhawnnak ruangah si loin caan ṭha na kan pekmi hrimhrim a si ti zong fiang tein kan hmuh caah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Bawipa, hika hmun ah kan rat tikah hin rak kan zoh law kan pumpak cio hi chamhbaunak phunphun he kan ra. Mi cheukhat Bawipa damlo zawtfahnak nih a ṭemṭawn i chungkhar ah lungretheihnak a ngeimi hna zong kan um ko lai. Kan pumpak hrimhrim zong damlonak ruangah thilrit mi hna kan um lai. Fanu fapa kong ah Bawipa kan Pathian pasal le kong ah nupi le kong ah lungre theimi zong kan um ko lai. Bawipa kanmah pakhat le pakhat hi cu kan retheihnak kan thilrit cu ai chong khomi kan si lo sihmanhsehlaw nang nih cun retheimi le thilrit mi vialte ka sin ra tu dinhnak kan pek hna lai na ti caah cu kan thilrit le Bawipa kan retheihnak vialte cu nangmah ka hram tu ah hin kan ratpi Bawipa na seihnam kan hlanh law hika hmun in kan kir tikah cun zaangdam te le Bawipa thazaang ṭhawng le cak in kan ṭin i cuticun kan dihlak nih hin nangmah sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, ṭhawnnak kan co cio nak lai kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kannih sinah pumdam lo ruangah a ra kho lomi vialte hna caah thla kan cam. Nangmah damtertu Bawipa nih an pumpak cio cungah va leng kai hna law na ṭhawnnak i phuang in taksa thinlung thlarau damnak an hmuh i hmaizarh lei ah cun Bawipa kan Pathian kannih sinah nangmah thangṭhat awkah a ra i hmunkhat te ah nangmah an thangṭhat ṭitu kan si khawh nak lai zong hika hmun in thla kan campiak hna. Ngaihchiatnak a tuar i zuncuai in ummi hna chungkhar zong an um. Bawipa kan Pathian hnangamnak, daihnak, lawmhnak an co cio i an mitthli na hnawhpiak hna, an puan lukhuh na hun piak hna i cutite cun Bawipa kan Pathian nangmah sin an in fuh i an thilrit kha nangmah sin an ṭhumh i daihnak hnangam lawmhnak he teinak an co cio nak lai le hmaizarh lei zong ah nika hmun te ah hin lunglawm tein kannih sinah nangmah thangṭhatnak hmun ah an rat khawhnak lai zong nangmah ṭhawnnak an cung i fu seh law nangmah nih daihnak hnangamnak in tuar khawhnak teinak zaangfah hram ko hna tiah hika hmun thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu chungah hin Pastor te rian na kan fialmi kan um. Khrihfabu chungah Bawipa kan nu kan pa tiah kan ruahmi hna dekhon board an um, EC an um. Bawipa kan Pathian nubu lei a kan hruaitu hna an um. Cun mino siseh, pa bu siseh, maw Bawipa kan Pathian CE lei siseh, cun outreach Family Care Ministry a si zongah Music Ministry tiin le mi IT media lei tiin le Bawipa kan Pathian Praise and Worship Team a phunphun in hi Khrihfabu chungah hin nangmah nih rian na kan khinh cio i kan pahrang cio hmang in nihin ni ah kan cawlcang cio kanmah ah hin ṭhawnnak um hrimhrim lo Bawipa rak kan zaangfah law rak kan bawm law kan nunnak ai phuang law minung ca si loin Khrihfabu ca lawng ah si loin Bawipa rian hrimhrim kan ṭuan ti kan theih buin teimak chuah in kan ṭuan i ṭuan man hmuh zong aa ruah chih lomi kan si i nangmah rian kan ṭuannak ah hin diriamhnak a ngeimi kan si khawhnak ding kan zaangfah law na rian ah aa pumpemi kan siter ko. Hi nangmah nih chiti na thuhmi hna na fale vialte hmang in Khrihfabu chungah hin Bawipa kan Pathian daihnak um i ṭhawnnak um i kan i tinhmi lei ah kawltung lei hin a tli thluahmah i teinak pangpar ṭhi aa oihmi le sui le khuh ai chinhmi kan si khawh ding tiang in nang nih kan zaangfah law lam kan hruai hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Kan ram lei kan cuanh tikah khua mui Bawipa kan Pathian kan sining vialte na hngalh dih. Nihin ah hin ralzaam dirhmun in thingtang ramtang ah khuasik rawlṭam fen ei awk ngei loin Bawipa ṭihphang lengmang an ummi hna an um kha nangmah nih na hngalh. Cu lawng si loin an inn khanghpiakmi hna, inn lo lo loin ummi hna, lungthin a fakmi hna an um. Cheukhat cu hliam an tuar i Bawipa mit a caw cangmi hna, ke a bul cangmi, kut a bul cangmi le pumtling ti lomi zong tampi an um. Thong chungah minung tampi an um. Nangmah nih na hmuh dih cikcek hna. An umnak cio ah hin Bawipa nangmah nih um hna hnem hna law an herhmi thazaang pe hna law kha bantukin sungh lio heu an tawnmi vialte hi a phu ko kan ram thlennak ding ah ti an ruah khawh ding tiang zong in an nunnak ah lungdaihnak hnangamnak lunglawmhnak va hrawmh cio hram ko hna tiah hika hmun in thla kan cam. Nunnak a pe ciami vialte zong nangmah nih Bawipa a sunglawimi an nunnak an thisen hmang in kan ram kan miphun luatnak ding le dinnak a len khawhnak dingah le uknak ṭha phung ṭha chung kan luh khawhnak dingah nangmah nih thlua na chuah ding zongah thla kan cam i hi bantukin a kan hrem cuahmah komi a kan tuk a kan that cuahmah komi Bawipa kan Pathian kan ralkap pawl thinlung a thleng khotu zong nangmah na si. Faro lunghak a nemter khotu kha nangmah na si. Nebuchadnezzar zong Bawipa a uknak a ṭhumh i ramsa bantukin ramlak ah kum sarih chung a hrem khotu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si. Biaceihtu taktak hi nangmah lawng na si, nangmah lawng kan in cuanh ko. A dingmi Pathian, dinnak ṭanhtu Bawipa, mipi lei ah nihin tiang na ṭang. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk. Kanmah lei a rak ṭang hlah law kan ral nih hin zeitluk in dah an kan tuah lai ti kan ruah tikah hin Salm hlaphuahtu nih Bawipa kan lei a rak ṭang hlah selaw zei huah dah kan huah lai timi kha kan thinlung a um i nihin kanmah lei na ṭan caah kan i lawm tuk. Rak kan ṭanpi peng law na mi Israel mi hna na ṭanpi bantukin na kan ṭanpi i teinak chungah chuak lakin na kan luhpi ding zong kan duh i atu ah hin kan ralhrang hna nih kan Chin rampi zong cu an hriamnam ṭhaṭha le an vanlawng in Bawipa an kan ngiar i phunphun in Bawipa harnak pek dingah an i timtuah cuahmah ko ti kan thei. A luan ciami caan zongah CNA camp zong Bawipa kan Pathian bom hna an thlak sihmanhsehlaw khuaruahhar Pathian Bawipa na sinak le kan himnak Bawipa na sinak cu kan cungah mithmuh kuttongh in na langhter caah kan i lawm. Hmailei caan zongah kan veng law arpi nih a fale cu a thla in a huh hna bantukin kan hup law nangmah daihnak hnangam lawmhnak himnak cu kan miphun sinah tlung ko seh ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian US rampi zong hi nangmah nih daihnak in kan uk law kan president thawk in ṭuanvo ngeitu vialte nun ah i hrolh law cuticun US rampi dai tein an kan zohkhenh an kan uk khawh lawng si lo vawlei pumpi daihnak ding zong ah hin nangmah nih na hman i thlua na chuah ding zong ah hin cozah pi ca zong ah hin na sinah thla kan cam. Biaknak lei rianṭuantu vialte le Khrihfabu kip le Bawipa kan Pathian miphun kip cu nangmah nih pupa chan in chiti na thuh hna i nangmah thawngṭha phurtu an si bantukin Jesu rampi zong hi tlukrilh lo tein hmailei caan ah kar hlan nangmah pupa zumhnak ah khan a dir ṭhan i cuticun na thawngṭha karhzainak ah hmaisuang in a kal zungzaltu miphun a si khawhnak dingah hi rampi zong hi thlua kan chuah ko law Chin miphun hika i ummi vialte zong thlua kan chuah law CBC USA cungah ai telmi siseh ai tel lomi zumtu mifa Chin miphun vialte kan dihlak cungah nangmah thluachuah vanluhnak zong thar tlung ko seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan fanu kan fapa sianginn a kaimi vialte hna siseh Bawipa company a rianṭuantu vialte hna siseh private business a tuahtu vialte le an innchungkhur khar in Bawipa kan Pathian an thiamthiamnak in pumcawm kawlhawlnak a tuahtu vialte an dihlak cungah hin nangmah thluachuah vanluhnak zungzal um ko seh. Cuticun lam kan hruai cio law nangmah daihnak lawmhnak he kan umpi zungzal law kan nunnak hi nangmah sunparnak caah si ko seh ti zong na sinah thla kan cam i nihin chun a tang rihmi kan caan chung zongah nang kan sinah i phuang law na salpa hmang in kan dihlak sinah a thar in bia chim law thazaang kan pe ṭhan hram ko. Kan caan vialte na kut ah ap ṭhan in kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi tein kan dir hna lai. Chawnghlam kan rel dingmi Filipi a ngan pahnih a hme 19 in 30 tiang. Nan thawngpang mi lungkhatnak ka pek lai i ruahchannak ka ngeih caah Timote kha na sinah tuah ding kalter kha a si ko lai tiah Bawipa Jesuh cu ka zumh ko. Amah lawnglawng hi keimah lungthin in a zuam an ruah taktakmi hna cu a si. Mi dang cu anmah rian kha an ruat cio i Jesuh Khrih kong kha an ruat lo. Atu zanlei caan ah caan tawite chung i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal cacang hmun hnih ah ka vun rel lai. Hmunkhatnak cu Efesa ngan pahnih a hme pariat nak kha a si lai. Nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawng in a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo. A dang pakhat cu Korin kuat hnih kan tlangtar simi Korin kuat hnih a hme paruk a ngan paruk a hme pahnihnak te kha a si lai. Pathian nih nannih cu zaangfah nanmah cu zaangfah kaan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kaan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. A dang pakhat te ka vun rel ta rih ko lai. Matthai thawngṭha a ngan 11 a hme 28 kan rel tawnmi rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kaan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mitoidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thla tawi tein ka cam ta lai. Bawipa, na hmaika zeihmanh kan si lo buin atu ah Bawipa na thawngṭha hrawm kan i tim. Bawipa nang nih Thiang Thlarau in kan umpi, kei a chimtu siseh, a ngaitu siseh, Bawipa nangmah nih lam kan hruai law tawi te na thawngṭha kan i hrawmmi chungin thazaang kan i lak khawh nakhnga Thiang Thlarau in kan kilveng ko, Satan tukforhnak vialte kan teipiak ko tin kan nunnak nu kudap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Pulpit cungah thawng sim ka dir lo nak he vun sau mi a lo i tu hi keimah keimah le keimah hi mi thar nawn ah ka ruat. Tu zingka ka rat lai ah doctor te nih sin ka pekmi sin ka pekmi tikah ka paw ah thordat a tam tuk i a thormi tam tuk i mi te hin a din tawn lai an ka ti. Vai ah zawtnak cu selo na ten cu cu ka din tawn, ka philh caan tampi than ka cu ding tuan in ka ti i rian rang nawn in ka vun i lak ka ti i kan cumpi caan le alaci kan ngeih caan i mitkuh si kan hmanmi kha an lo tuk i ka vun i bar i ka vun theih ahcun ka ol a chunglei khi phan cang i ka ok len zong hin a chuak kho ti lo. Ah, tlanval lio cu tlangkhat ni cun zei ngai ngai cu a ka chei lai lo ka ti. Atu hi ka mitku thluahmah i inak cu chantling cung khin zau ning law a siarem ngai ding phun khin tu hi ka vung um i a lu le to ka leh sual cun a ngeih zia kha vun ka thiam te timi kha pakhatnak hun chim ka duh. Hi bantukin thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka pastor hoi nan cung zongah kaa lawm timi kha hun chim ka duh. Bible sianginn hi kan kai tikah Bible sianginn hin sining a dang cio. Hi mi tampi nih kan theihmi cu liberal timi hi kan theih lengmang mi si. Cun thawngṭha chim tampi nih liberal timi hi an doh ngaimi si. I conservative timi a um, liberal timi a um i a dang zong va um rih ko nain hi pahnih hi Laimi ah kan i al tawnmi si. Siang zong ah zei bantuk dah liberal kan ti, zei bantuk dah conservative timi khi kan i fiang theng lai ka zum lo. Conservative timi cu zei kan ti lai, liberal timi cu liberal timi chim sau sala liberal siang kan ti tikah zum ning le pom ning theologian nih Bible an hrilhfiah tikah phun tampi in Bible cu an i chah cin cio nain an hrilhfiah. Theology kha anmah hmuh ning cio kha um. Bible nih a timi kha an i chahchan cio. Cucu cu liberal siang kan timi ahcun kha vialte kha hrelh lo in an kan chimh. Hi hi a ṭha bik tiah mah bak hi pom u ti kha um lo. An kan chim i khamnak kong kan chim tikah an nih hmuh ning kha hi tin si ni tin si ti khi si hmuh ning ti tikah Bible hrilhfiah mi lawng te kha si ko. Bible ning in tiah an chimmi cio khi si. Cu an kan chim cio i mah ah khan siangngakchia nih hin anmah an zumh ciami he thazaang an i lak ning i lak hna seh ti kha a sin kan chimh cu Bible ca lawng te kha si sihmanhsehlaw hmuh ning a dang. Conservative siang na hin an chim pah cio ko hna tan hi bak hi i tlaih hna seh, hi ti hin kal hna seh law a hmaan bik tiah an timi hna kha an ronh hna an siangngakchia kha degree an lak tikah sianginn nih hiti hin kal hna seh, Khrihfabu ah thawngṭha an chimnak ah an zumhnak ah an pom ning ah hitin pom hna seh timi kha phundang chim cu an rak ronh hna tam deuh cu mu. An rak ronh hna zakhat a 90 cu khati bak kan kan kal ve. I ma cu kan i dannak si liberal timi khi zumhnak a dermi ha khin kan tahchunh tawn i a si lem lo. Ruahnak a kaumi tam deuh in cawn khi ruahnak kau ti khi si liberal timi cu mu. Mah kha si liberal ti le cangka khin piangthar lo ti he khin ngi miah chin kan chiahmi zong khi a hmaan lo. Cucu tam deuh in cawn, tam deuh in ruah ti khi si. Kei ka cawnnak sianginn hi CCC te a ZTC kum thum ka kai, CCC kum khat ka kai. Hakha maw? Cu din cun MIT ka kai. Cu din cun kan USA Princeton sianginn ah ka kai i hiti hin kal u tiah sangngakchia pung a tunmi siang pakhat hmanh an si lo. Chimh ding cawn ding hi an theih a ṭha hi an theih a ṭha timi kha an kan cawnpiak i siate nih an ti tawnmi cu sianginn nan kai tikah hin kan zumhnak hi a ṭhang thluahmah lai i kan dih tik hin cun a ngan tuk lai ti kha nan ruat lai lo. Chimh ding theih ding a herh tiah kan in timi vialte hna kan in chimh hna lai i nan zumh ciami kha nan zumhnak kha challenge aan tuah hna lai nan cawnmi nih hin a zor a zor lai i a hme te a cang te lai nan dih tikah cun an challenge nan zumhnak kha fate a cang te lai i mah kha te kha Pathian nih thlua chuah lai i Pathian rian nan ṭuannak ah santlai taktak mi cu a si te lai ti khi an kan chimh tawn. I cu kan cawn tikah religious pluralism timi hi an kan chimh chih cu chim hi har tuk lomi na chim tiah nan ka ruah lai ka pom ca ka chim mi si lo, tahchunhnak la ka duh caah si. Religious pluralism ti hi an chim mi USA hin religious freedom diversity timi hi vai a biapi tuk ah religious freedom hi an chia cu cu biaknak tampi US ram chungah kan um. Khrihfa um, Muslim um, Hindu um, Buddhist kan um, a phun phun in kan um, a zei biaknak hmanh a bia lo zong kan um kho lai. Sihmanhsehlaw kan rianṭuannak ah company a sianginn ah mah cun naingai kong zongah i ukhruainak kong zongah kha biaknak ah hin thleidannak um hlah seh timi biaknak kan kan biak tik le kan thangṭhat tik zongah a zei bantuk biaknak nih thleidannak um hlah seh ti si. Cu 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 thleidannak um hlah seh ti tikah pakhat le pakhat nan biaknak kha nan i zumh lai. Khrihfa zong nih Buddhist a zumhnak kha zum ve ti khi si lo. Nan i ing lai, pakhat le pakhat kha nan i theithiam lai ti khi si. Nan zumhnak nan hrawm lai ti cu si lo. Cu cu freedom zumhnak i hrawm tiang kha si lo. Sihmanhsehlaw religious pluralism timi ahcun zumhnak tiang khi zeimawzat a va hrawm. Biaknak vialte hi an ṭha dih tiin religious pluralism cun a hmuh. Zeicah Buddhist zong nih Buddhism zong nih thil ṭhalo a cawnpiak hna lo. Dawtnak, ngaihthiamnak, velngeihnak, zaangfahnak cawnpiak ve hna. Khrihfa zong nih Jesuh Khrih zong nih cucu a kan cawnpiak. Muslim biaknak zong cucu si. Biaknak vialte nih hin nunning ziaza ṭhalo a kan cawnpiak lo ti kha an pom i cucu Khrihfa mi an si si ahcun Khrihfa mi ka si, Khrihfa ka si tiah ti religious pluralism a pommi nih Bible kha an hrilhfiah tikah tahchunhnak ah Johan a ngan 14 hi paruk lam le biatak le nunnak ka si, keimah sin dah ti lo cu pa sin in phan kho lai lo timi ke Jesuh Khrih nih lam le biatak le nunnak ka si ti a timi cu lam a ti duhmi cu a cawnpiaknak le a nunzia zulh kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih a zum lo i Jesuh Khrih kong a rak thei bal lomi hna zong nih cu lam cu an hngalh loin an rak zulh i Khrih nih a cawnpiak hna an nunning ah um ko si si ahcun cu pa zong cu cu nu zong cu vancung khua kai ve ko lai. Kanmah lawng hi si lai tinak kha si lo ti lei kam in khin a sullam an leh. Cu tikah Khrihfa biaknak ah hin Muslim zong an tlum, Buddhism zong an tlum i lamdang cio in kan kai lai, tlangpar ah Pathian sinah kan vai tong te hna lai. Thil ṭha tuah ko mi minung cu donghnak cun Pathian sertu Pathian sinah kan kal dih te lai ti khi an zumh ning a si. Keimah ka zumh ning cu si lo mu. Zei ruang ah dah cutin an zumh ti ahcun Tuahsernak kha biapi an chia. Zumhnak nakin maw? Zumhnak nakin tuahsernak kha biapi an chia. Kan ṭhat ko si si ahcun kan lungput, kan ziaza, kan khuaruah ning a ṭhat ko si si cun zei ruang dah Pathian cun cohlan lo cun a kan um hnga ti khi an ruat i Pathian vel kha kaupi in an ruah i cun ṭhatnak tuah kha zumhnak nakin biapi deuh ah an chiah caah religious pluralism hi chuakmi si. Judah mi hna nunnak ah mah he a uk i lo pahmi cu Jesuh Khrih rat hlan ah Judah mi hna nih le Pathian nih pehtlaihnak ah pa simi papaoh nih cuarpar tan. Cu dih in cun Moses nawlbia zulh. Cu pahnih tuah hnu ah cun Pathian nih cohlanmi, Pathian hmai ah dotlami kan si ti kha a si i nawlbia zulh timi cu tuahsernak kha si. Kha tuahsernak bak in khan zumhnak zong cu biapi an chiah ve ko lai natein zumhnak in biapi deuh an chiah vemi cu tuahsernak si ve. Cucu Jesuh Khrih a chuah hnu tlawmpal tiang Paul nih biatak tein a si ti lo tiah a do i a aupimi cu a aupimi cuarpar aa tan lomi cu nawlbia zulh lomi cu Pathian fa Pathian nih cohlanmi an si lo. Nawlbia zulh lo i an buar i an sual si si ahcun raithawinak in tlangbawi nih ngaihthiam halpiak hnu lawngah cucu Hebrew a ngan pakua hme 22 chungah fiang tein kan hmuh. Nawlbia ning ahcun zei paohpaoh hi thisen in thianh a si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng ah ngaihthiam a si tiah an ti. Cucu Judah mi hna zong nih Pathian he an rak pehtlaihnak ah nawlbia tuahsernak kha biapi ah an rak chiah ve. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chuah hnu Paul nih cucu biatak tein Jesuh Khrih chuah hnu cun hmaan ti lo, nawlbia hi a biapi bik si lo. Nawlbia cu a zulh hrimhrim zulh khawh si lo. Minung fa nih nawlbia ka zulh khawh lai, ka tlinh lai, Pathian lung ka ton lai timi cu a ngah lo, a si kho lomi a si ti kha Paul nih biatak tein Rom cakuat chungah khin a aupimi a si. Rom a ngan pathum a hme pakul chungah nawlbia zulh nak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko. Nawlbia zulh cu an i zuam, Pathian lungton an i zuam, aho sihmanhsehlaw ahohmanh nih nawlbia cu an zulh khawh lo tikah aw mitling ka si lo ti i hngalhnak fangfang ca lawngah nawlbia cu kan caah sullam a ngei. Khamhnak tiang hin hin a kan phakpi kho lo ti kha Paul nih chim duhmi cu si. Rom a ngan pahnih a hme 21 23 kan vun rel hmanh lai. Nannih miding a cawnpiaktu saya hna, zeicahdah nanmah cu nan i cawnpiak kun lo? Fir hlah u tiah phung a chimtu hna, zeicahdah nan fir kun? Va cungin pa i duh hlah u a titu hna, zeicahdah nan i duh kun? Siasal a fihmi hna, zeicahdah siasal biakinn cu nan ramh kun lai? Pathian, Pathian nawlbia a chor in aa chormi hna, zeicahdah a nawlbia cu nan bur i Pathian cungah ningzahnak nan tlunter kun? Chim duhmi cu mi sawhsawh cu chim lo, phungbia cawnpiaktu saya hna hmanh nih nan chimmi hi nan zulh khawh ṭung lo. Fir hlah u nan ti, nanmah nih nan fir, lih chim hlah u nan ti, nanmah nih lih nan chim, i daw u nan ti, nanmah nih nan i daw kho lo. Nanmah hmanh nih nan zulh khawh lomi cu zeitindah zapi cu nan zulhter hna lai, khamhnak cu ti cu nan hmuhter hna lai? A si kho lomi nan chim ti kha Paul nih chim duhmi si. Tuchan hal in chim cun pastor vialte hna pulpit cin cun i daw ti nan kan ti, nanmah nan i dawt ṭung lo, nanmah dawtnak ngeih ṭung lo, zawn ruat nan ti, zawn nan ruat maw? Thlachiat ruat u nan ti, nanmah ta thlachiat nan ruat maw? Lihchim hlah u nan ti, nanmah ta lihchim lo te cu nan um maw? Mi kong ceih hlah u nan ti, nanmah ta mi kong ceih lo cu nan um kho maw? Ti he khin aa lo. A ruang cu pastor hmanh nih ti ko usih ti kan cu Pathian minung ah hmuh deuh kan si caah nawlbia zulh phun in, ziaza ṭhat phun in, ti lungput le khuaruah ning ṭhat in kanmah zong nih Pathian lungtlin cu i zuam tuah usalaw pastor ṭuan ngam ding hmanh kan um lo cu. Fiang ten chim ahcun kai dir i thawngṭha chim ngam ding hi kan um lai lo. Mi kong ceih cu a ṭha hrimhrim lo. Bia hi duh hlah ti cu keimah zong nih ka chim lengmang ko lai sihmanhsehlaw pastor te lawng kan um ahhin zei kong dah ni ruah ti hi nan kan thei ve lo cu mu. Nan kong kan in ceih hna ka ti nak cu si lo. Ka hei chim num zei kong kan ruah ti kha nan thei lo. Kanmah le kanmah cu chim lo midang he kan um zongah zei zei bantuk lungput dah kan lungput hi kanmah ta a thiang maw kanmah nih ta Pathian cu tuahsernak le ṭhatnak in cun kan tlinh hnga maw ti cu i check ahcun kei cu pastor ṭuan ngam ding ka si lo ti hi za za ka hmuh ning si ka sining te si ka ningzak lo chungkhar ka hruainak zong ka ningzak lo kan nu nih hin Reverend ti cu na va thlaih ve. Eng von hin mu. Vaya va tak hin Reverend ti cu na va thlaih ve. Inn in um tu ning hi video kan zeih lai i bupi Viber ah hin ka thlah lai. Nan pastor Reverend Thabik Lian hi rak zoh tu ku ti lai. Le awk hi ka thei lo. Chim awk thei lo a keimah chim lo ku Simon pa hmanh caan caan cun si ve ko lai ti vun khin ka le. Pastor man nih zeitindah Pathian lung cu ṭhatnak cu kan ton lai i kan thih hlan lo kan tong lai lo. Kan lungput zong hi kan thih hlan lo a ṭha kho dih lai lo. Cucu cu Paul nih a chim duhmi a si. Ka piangthar a timi hna zong nih kan piangthar ko lai sihmanhsehlaw ṭhatnak tuah in Pathian lung cu ton cu a ngah lo cu mu. Ka chim tawn ṭheo ka piangthar aa timi hna hi siapa vai ah ka ṭuan cian ah Khrihfabu ah mu ka piangthar aa timi hna he tiah a veimi hna hi vai ngaihthiam an hau khun zeitin a si hnga a ka ti. An holh a tam deuh mi ṭhatnak mi ṭhatlonak zong hi an hmu kho tuk hi zeitin dah si mi hi pianthar hi ti a ka dua ma cu piangthar tiah ma cu hohmanh nih kan tlinh ṭung lo an pianthar ruang ma cu an tlinh dih lai tinak si lo cu ta an zumh ruang an tlinh dih lai tinak zong si lo cu ta kha kha cu khati khan ruah ding si lo caan tampi ah cun ka piangthar a timi hna ko Khrihfabu an buai cu an holh zong tam pastor zong an do hruaitu zong an do hna he ti hna cucu an piangthar ne lo ma ti tikah na piangthar lo ti zong ṭha hlei lo an zum ko cang le anmah nih Khrih dawtnak khamhnak ka co ti an ti cang hnu ahcun na co hrimhrim lo ti ṭha lo cu mu kanmah pastor bang an tlinh cio ve lo cu ngah lo mi zeihmanh nih kan tlinh lo Cu Paul nih a timi cu zumhnak dah ti lo in cun Pathian nih a fa a kan cohlanmi a kan khamh hi zumhnak dah ti lo cun a zeidang ah hin cohlan awk tlak pakhat hmanh kan sinak hi minung sinak na um hrimhrim lo ti kha a chim duhmi a si. Cu ti a chim tikah kan chim tikah nawlbia hi a herh lo a ti duhnak si lo amah hrimhrim nih a ti ko. Nawlbia hi ka doh si lo a herh lo ka ti duhnak zong a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw khamhnak co ding Pathian hmai ah do tla ding tiang in minung nih ṭhatnak tuah khawh a si lo ti tu khi chim duhmi a si. Jeim a ngan pahnih a hme 26 chungah cucaah cun pum cu thlarau lo in a thih bantukin zumhnak zong tuahsernak lo in a thi ve tiah fiang tein a chim. Cucu Pathian bia si al awk ṭha lo. Tuahsernak timi cu kan zumh i khamh kan si hnu ah a theitlai khi a si. Minung sinak in ṭhatnak a tuah kho deuhmi kan um lai. A tuah kho lo deuh kan um lai khamh kan si hnu ah mu kan zumh hnu ah. Kan thin tawi te hna hi caan tampi cu minung hi kan pum hi minung kan sinak ahcun minung cio cio cu kan si ko nain kan pum rianṭuan ning pakhat hmanh kan i lo lo cu. Kan i nawh lo caah a zaw deuh le a dam deuh kan um cu mu. A holh tam deuh le a ing a ing chia deuhmi le a thinsau deuhmi hna hi ing chiat te hna thin chiat te hna hi kan i thimmi si lo cu. Kan pum rianṭuan ning ah khin rak tlam ti lomi zei kan ti la medical shudong in te a ummi um kho cu. Cucu cu khamh kan co tikah a lulu in automatic in ṭhatnak tuah lei ah cu Jesuh Khrih kan zumhmi nih cun a kan hruai ko ee. Kan tuah lai amah sin kan phak tiang kan i zuam lai. Thla zong kan cam lai. Tam deuh tuah khomi tlawm deuh tuah khomi kan um lai. Sihmanhsehlaw Paul nih chim duhmi cu khamhnak a kan petu taktak cu tlawm deuh ṭhatnak kan tuah pek tam deuh ṭhatnak kan tuah pek ah khakha a si lo kan zumhnak kha rak si ti kha a chim duhmi si. Tuahsernak in Pathian lungton cu a har tuk. A si kho lo. A har tuk ti zong a si lo, a si kho lo. Minung lungton hmanh a har. Minung lungton hmanh a har. Nu le va karlak hmanh ah Lungton timi cu har tuk cu. Kanmah Khrihfabu rianṭuannak hmanh ah tuahsernak in pastor te nih nan lung kan in ton hna lai timi cu a si kho lo. Khrihfa upa zong nih a si kho lo. Kan re thei lai. Amah ti ka ti ahcun vai annih te nih khin hitihin an ka hmu hnga maw? Hi hi ka tuah ahcun annih nih khin a sual in an ka hmu hnga maw? Thin hung hnga maw? Ti phun lawng tein lungton kan i zuam lai ti khi thil rihnak si, rianṭuan khawhlonak si, thabatnak si. A tlinh zong kan tlinh lai lo, pakhat nu lung kan tlinh lai, pakhat pa thin hung lai khat lei ah. Pakhat pa lung kan tlinh lai khat lei ah, pakhat nu a thin hung lai. A ngaih a chia lai. Minung lungton hmanh a har tuk. Pathian lungton chinchin cu zeitindah a si khawh lai? Sualnak timi hi Laimi nih kan chim tikah hin vai a phunphun in khin kan va chim i ahopaoh nih chimmi hin kan telhmi cu khaini le cun sahdah le cun zeidah zukhmawm dih ahhin a kuak te a zukhmawm pawl kha ti ko seh kha pawl kha he tiah kan doh tawn sualnak si a hman ko hman lo ka ti hrimhrim lo sihmanhsehlaw khinak in mu pastor ka si ti ka hin khaini hmawm mi tampi nan um la sadah hmawm mi kuain ya khai mi tampi nan um lai sihmanhsehlaw keimah Reverend Ṭha Bik Lian nih hin khaini hmawm le kuain ya khai le kuak zuk le sahdah hmawmnak in sualnak ka tuahmi tampi um ko lai cu a ngan deuhmi mu a ngan deuhmi khaini hmawm te nak khi bantuk te nak khi sualnak minung mithmuh zong in ta ah khin sualnak ngan tuk hlei khi an si hlei lo cu sualnak timi cu khuaruah ning le lungput in a rami si cu khuaruahnak le lungput in aa thawkmi a si zukhmawm nan pum cu thiang thlarau biakinn a si caah cu ti ti tikah khaini hmawm pawl kha i lawm tuk ding si lo mu lawm lawm tuk ding si lo sualnak si lo ka ti duhnak si lo Nan pum hi thiang thlarau biakinn si thianghlim tiin chia u timi cu kan pum a hrawktu, kan pum ca zoh dawh a si lomi kan ngandamnak a ṭhihmi te hna popo khit awk a hrial khawh i zuam u ti su si cu. Kha tahchunhnak pakhat ka lak lai kei hi ka kum a no ngai rih natein sibawi pan sibawi te nih na thi hi tlawmpal te kai pah hnik cang cucaah cun na ralring lai in ka ti. Exercise tam deuh na tuah lai in ka ti. Thikai he aa ral bakmi cu voksa si. No, ti voksa. Voksa nak hmanh an cawsa, cawthau khi chia deuh rih tiah an ti. Cucu cu ka hngalh ko nain a thaw tiah rawl hrawn an kan auh tikah i sum kholon voksa hmanh ah khan a thau um lo cun voksa ka rel ve lo i ka suah voli nga ka ei si si ahcun al awk a ṭha bak lomi cu Baibal bia zong in hiti hmuhtonmi nak zong in ti khaini a hmawmmi nu hmawmmi pa nakin ka sual deuh cu. Cucu zeitin hmanh in Baibal ca kan kau la kan in al lai ti rak dir nan kal kho theng lai ka zum lo. Khaini kong cu Baibal ah um hlei lo cu mu. Kuak kong zong um hlei lo cu. Ka hei chim duhmi cu sualnak timi hi zei khi dah sualnak zei dah ṭhatnak kan timi khin sualnak kan timi hi kanmah nih kan hngalh khawh leng tiang pi khi si ti kha ka chim duhmi ka langhter duhmi si. Philosopher pawl nih an chim ning ahcun sualnak timi cu minung midang le kanmah kan i pehtlaihnak ah midang harnak na pek. Lihchim te hna ziang le nahchuahnak te hna cu midang he kan i pehtlaihnak si cu mu. Makha mi harnak a pemi, mi a ngaihchiattermi thil kan tuahmi paoh kha sualnak cu si hnga. A pahnihnak ah kanmah kan pum harnak, kanmah le kanmah Pathian nih tlamtling tein a kan sermi harnak kan i pek khi si. Cu ah cun sadala kunya la kumpawng te hna kha thil fate an si mi bia khi si. Kai chim duh cu mu sualnak cun si ve ta. Sihmanhsehlaw cu nak in sualnak kan nih nih chim ka duhmi cu kan hmuh khawh hi leng lang tete i kan tuahmi vial hin to minung hi Khrihfa upa si si cun kuak zu lai lo khaini hmawm lai lo ti bantuk te hna bailo a tial duhmi khi kan um cu mu. A si lem lo. Kan i tah si si ahcun khi nak in a chia hru deuhmi sualnak a tam tuk. Lungput ziar ngaih lihchim mi thangchiat te hna kha cu nak in sual hmanh ah sual pit deuh an si cu. Cucaah hei chim duhmi cu hohmanh kan i hmuh lo tikah Pathian lungton kha sualnak tuah lo in ṭhatnak lawng tein tuah in kan i zuam lai timi cu a si kho hrim hrim lo timi kha hun chim ka duhmi si. Paul nih Cucu cu fakpi in biakam thar chung ah hin a ṭialmi si. Bible sianginn ka kai lio ahcun a ka ruat len ve ma cu tuahsernak um lo rumro i zumhnak rumro i ti cu zeitindah a si hnga ti khi ka rak ruat tawn sihmanhsehlaw pastor ka ṭuan kum 40 ka vung si ve cang i ka hmuh tonmi hrimhrim in hin aho theologian nih zeiti a ti ti cherhchen pakhat hmanh hau loin keimah ka nunnak le keimah ka sining hrimhrim ka hmuh ton cangmi a si tikah keimah pa nih hin Pathian lung cu zeitindah tuahsernak cun ka ton lai ti kha zazan keimah nunnak i ka hmuh tikah cun ka fiang Paul nih a ṭialmi hi cinah Mathai thawngṭha a ngan hlei khat a hme 28 mithi inn ah tam deuh cu kan rel tawnmi si. Rethei le thilrit mi hna ka sinah ra u tiah a timi khi Jesuh nih a rak chim lio ah hin ngaihchiatnak kong ah a chim duhmi a si lo. Khi Bible sang ah biafang pahnih in char ka duhmi cu ka seihnam timi la dinhnak kan pek hna lai timi khi si. Seihnam timi hi biakam hlun ah an rak hman tawn i the yoke of Torah ti an rak ti. Torah timi cu biakam hlun i a hmasa bik cauk panga Genesis in vun rel in cauk panga tiang khi si. Cucu Moses nawlbia a tlinnak aa telnak khi si. The yoke of Torah ti si ahcun yoke timi cu seihnam kha si. The yoke of Torah ti cun Bible panga kha si, Moses law kha, Moses nawlbia kha va si. Moses nawlbia i bei ti khi va si hnga ti. Moses nawlbia kha i bei nunnak in i phorh zulh ti khi a si. Cucu cu rak hman tawnmi si. Cucu cu phungbia cawnpiaktu zong nih an au tawnmi cu si. Jesuh Khrih nih kha kha a mit in a hmuh hna tikah an thil a rit tuk ti kha a theih. Phungbia cawnpiaktu nih khan Moses nawlbia cu an hrilhfiah hi ti ni tin selai ti nan nung lai an ti. An i zuam he minung sinak in nawlbia zulh khawh cu heh tiah ahodah a ṭha bik lai ti kha an i zuam. An tlamtlin lo tikah a donghnak ahcun ahodah a tlamtling ahodah a tlamtling lo ahodah a zul kho zul kho lo timi zong kha Pathian mithmai nak minung mithmai kha an ṭih deuh cang. Mi nih aw kei cu nawlbia a zul kho lomi an ko tlangbawi ti nih phungbia cawnpiaktu hna nih Farasi mi hna nih mah ti sin an ka ruah kei cu a zul kho lomi ka si an ti. Zeitik hmanh ah tlin khawh cu a um lo tikah Pathian he i pehtlaihnak ah khan kha nawlbia kha dawntu a si cang. An nunnak ah phorh a si cang. Mi mithmai le phungbia cawnpiaktu phungchimmi kha an caah thil a si cang. Cu Jesuh Khrih nih a hmuh tikah cu Moses nawlbia seihnam in i phorh kha Jesuh Khrih nih a hlonh i a hlonh hei ti ko seh. Chim ti loin ka seihnam i bai u tiah Jesuh Khrih nih a ti. Cu a seihnam cu Pathian duhnak si. Pathian duhnak ti tikah amah Jesuh Khrih kha zumh i a cawnpiaknak ngei. Amah Jesuh Khrih kha zumh i a hnu zulh. Moses nawlbia cu i phorh ti hlah u. Phungbia cawnpiaktu hna hmanh nih an chimtu hna hmanh hin an zul kho lomi si, an tuah kho lomi si. Khingrit in paiper khat in nan keng cungah an phorh an in khinh hna i sawn lengmang nan kalpi anmah nih pakhat hmanh an phor kho hlei ṭung lo. Hihi nan ca thil a si ka sin ra u. Ka seinam hi bai u. Keimah hi ka zum law keimah hi ka zul ko nan thil a zaang lai. Mi mithmai kha zoh hlah u. Phungbia cawnpiaktu mithmai la tahnak kha zoh hlah u. Keimah nih kaan tah hna lai lo nan ka zumh ahcun a sual bik hmanh hi ka fa nan si tiah Jesuh Khrih nih a chimmi bia si. Dinhnak kan pek hna lai. Dinhnak a timi cu zungzal nunnak khamhnak kha a ti duhmi a si. Jesuh Khrih nih zong nih fiang tein Matthai thawngṭha a ngan 11 a hme 28 chungah hin cucu kong cu a rak chimmi a si. Laimi kan nunnak ah keimah pumpak zong nih ka tonmi cu Pathian mithmai, Pathian mithmai kan ti ko natein Laimi cu kan community hi a bit tuk tikah zei paoh ah hin Laimi society nih hin zeitindah an kan hmuh lai timi hi kan nunnak ah khing a rak rit bik ruat hmanh u. Kan thil hruk kan fenh ai tiangin te ningzahnak pakhat sungzatlaknak kan ton tikah a si lo si si cun kan duhmi kan tlinh lo tikah si lo si cun sualnak kan tuah sual tikah Nupi le va kan i ṭhen tikah maw? Kan fale nih sualnak an tuah i thangchia an um tikah maw? Kan mithmai kan khing a kan rihtertu hi Pathian mithmai maw a si minung mithmai? Zoh hmanh u. Mah kha kha Jesuh Khrih nih khing rit tuk in um hlah. Zei ruang dah keimah i zumh le i bochan ko lo nan ngaihchiatnak le nan ningzahnak le nan retheihnak hi keimah sinah chim ko loin zei he mi nih mah cun an ka ruat hnga maw mah cun an ka ti hnga maw kan nih nupa hi mah cun an kan ti hnga maw ka fa hi a nu le pa nih an chim kho lo mah cun an ti hnga maw keimah pa hi tiin ka thangchiatmi le hmualpho ko ummi hi zeitindah an ka ruah lai timi kha ruat zungzal hlah law nan khing a rit ee ka sin ah thla cam u ka bochan ngat u ka zum ngat u dinnak kan pek hna lai mi nih zeitindah an ka ruah lai ti nan ruahmi hna nih an in khamh khawh ṭung hna lo nan nunnak ah facang pawng khat zong an in pek ṭung hna lo kha hna nih khan cute li khat zong san an in teih ṭung hna lo zei ruang dah kha khing rit in nan i ruah mi lungton i zuam hlah mi lungton i zuam hlah ti kha phundang in chim ahcun keimah hi ka zum law keimah lungton tu hi zuam u ti kha Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu a si. Zumh ti tikah kan zumh le zumh lo cu kanmah nih kan i theih. Zeitin hmanh i tah piak khawh a si lo. Lenglang in hin eh anih khi zum deuh men anih khi thlacam te ka aw thang deuh, anih khi hla sak te ka aw thang deuh, anih khi biachim sau deuh, anih khi thlacam sau deuh ti bantuk in khin minung sinak in zei maw zat cu i tah khawhmi cu a um zong um ko lai nain Bible bia hrim si kan chung taktak a hmutu cu Pathian lawng si. Pathian le kanmah kan si. Na zumh na zumh lo ka zumh na tak la zumh na tak lo cu keimah nih kaa hngalh nangmah nih naa hngalh. Kan zumhnak hi a der deuh rua. Silo cun kan nu zumhnak hi a tak si rua lo hlah maw? Jesuh Khrih ka bochannak nih hin hnangamnak le lawmhnak a ka pe tak rua lo eh. Tiah na ruah a si ahcun naa hmuh si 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 ahcun Pu Simon pa nih kum hram thawk ah kan chimh cang kha. Bible rel usih, thla cam usih. Bible rel timi hi Bible cang khat te rel khi si ko. Zingka na thawh ka maw na zah lengmang mi Bible ca te zong khi voi khat te khi rel ṭhan law thla tu ti cam lengmang ko ni fatin kan tuah si ahcun keimah tel in kan zapi tein cu cu zumhnak ah zeitindah kan ṭhan lai kar kan hlan lai ti kha kan pastor te nih an kan chimh lengmang si. Ka u sanga pa hi devotion ah hin vai amah nih hin a kan hruai deuh i a chim bik mi cu Bible ca kan rel i thla kan cam hi a hau ti hi chim zungzal chim zungzal pastor lo bak nih cun nikhat ah nazi pakhat Bible ca rel i thla cam kan hau ati a vun peh chih mi bel cu a pathumnak peh chih mi cu training kan tu lai ti khi si ka ca kan chim peng cu cu zeitindah zumhnak ah a zum cangmi hna khamh a si cangmi hna nih voikhat ka zumh i a za cang ti kha a si lo. Bible rel le thlacam zungzal hi a biapi tukmi a si. Tuahsernak bak in kan i tah lai ti cun vailam cung in an, an thlaimi pa kong kha vun zoh ta usih donghnak ah. Nizan bantuk ka chim tawn. Khapa kha nizan bantuk ah hin Sual ah minung mithmuh a mu. Sualnak vialte lakah a ngan bikmi a tuah caah dantatnak vialte lakah a fak bikmi a in awk a si tiah aa tlakmi ah an hmuh caah vailam ah an khenh chihmi pa a si. A nu zong nih ka fa ti ngam lo. A pa zong nih ka fa ti ngam lo. A unau zong nih kan unau a si tiah an ti ngam lomi, an ti duh ti lomi pa a si lai. Cu pa nih ṭhatnak tuahmi pakhat hmanh a ngei lo. Jesuh Khrih he vailam cung in ton cu minute pai ma si hnga? A si lo si ahcun a nazi ṭem khi dah a si hnga? Misual ka si ti kha aa theih Jesuh an i ton tikah. Jesuh Khrih cu amah sual ruangah si lo, midang sual ruangah kanmah kan sual ruangah vailam an thahmi si. Kei cu sualnak ka tuah ruangah thihnak hi thihnak hi kaa tlak caah an ka tahmi si ti kha zakhat ah zakhat in aa theih i Jesuh he an i ton tikah Jesuh Khrih Bawipa na pennak chung na luh tikah kei zong misual pa zong hi ka philh ve hlah ka zaangfah ve timi bia ka khat te lawng a chim manh. Farasi mi hna cawnpiaknak bantukin ṭhatnak in kan i tah lai tiah ti usila cu pa nih cun ṭhatnak cu president tuah man a nunnak ah pakhat hmanh tuah manh lo hei nung seh law zeitluk in dah ṭhatnak he kanmah bantuk in a tuah khawh ve hnga ti khi minung tahnak cun tah ding khi tampi um ve ṭhiam hnga sihmanhsehlaw Ṭhatnak pakhat hmanh ngei hlah seh law Jesuh Khrih nih nihin ni in keimah sinah paradis ah na um lai tiah a ti a khamh hnu ah cun bia a dih. Ahohmanh nih mah pa kha tazacuai khawh si lo, bia ceih khawh zong si lo, Jesuh Khrih nih a ngaihthiam ahcun a dih cang. Cu bantuk cu Jesuh Khrih nih cu bantuk khamhnak cu kan nang le kei zong a kan pek. Kan ṭhat ruangah si lo, ṭhatnak in minung lungtonnak in mi nih zeitindah an ka hmuh lai timi ruahnak si loin keimah ka mithmai tu hi ka zoh u, ka kawl u, ka zum ko u, ka bochan ko u. Nan thilrit a zaang lai, kan khamh hna lai, ka fa kan cohlan hna lai tiah Jesuh Khrih nih hin a kan ti lengmang. Kei zong hi tete khan bantuk in chim ka duhmi cu nan sin hin ka ṭha hlei ka tinak si lo. Ka nunnak hi ka zoh pastor hi kum hra leng ka ṭuan cangah ka sining hi ka ruah ṭhan lengmang. Atu lio ka sining zong ka ruah, a hlan ka sining zong ka ruah. Pathian rian hi ṭuan ngam ding ka si maw ti hi ka ruat zungzal. Pathian hi rian ka ṭuan tiah ka ti i Pathian rian maw ka ṭuan? Asilo cun Pathian rian nih hin dah keimah le ka chungkhar hi a kan ṭuan ti khi biahalnak nganpi ka ngeihmi si. Keimah nih hin zeidah ka tuah khawhmi um? Lahkhah ti ka ei i Pathian rian ka ṭuan nak thawng ka nupi le ka fale nih mate cu an ei i Pathian rian nih hin kanmah tu hi a kan cawm ko lo hle keimah nih ka ṭuan khawhmi zeidah um ti hi ti thla ka camnak khan Bawipa na rian ṭuantu tiah mi nih cun an ka ti natein ka ṭuanmi pakhat hmanh ka thei lo, nangmah nih na ka rian i sihmanhsehlaw ka sualnak na ka ngaihthiam i ka lawm, thangchia hmual pho lo na ka chia ka lawm, nangmah nih na hna a tlak chung cu kaa thlaih ko lai ti khi thla ka cam tawn. Ka sining kha fiang tuk in ka hmuh caah a si. Cucu vailam cung i an tarmi pa kong ka rel hin thazaang ka la. Mithin zongah voikhat nih ka chim tawnmi cu kan thih lai, kan zawt, kan zual ah hin Satan tukforhnak hi kan chungah a lut tawn. Nangmah pa hi na nun lio ah atu na thi deng cang hi, na nun lio ah zeidah ṭhatnak na ngeih, zei ṭhatnak dah na tuah? Na sualnak liangluang hi i ruat. Van ah khin Jesuh nih a ka cohlan lai i Paul le Peter te hna pawl bantuk sinah khin a ka umter ve lai ti khin man a ruah zungzal a mit lomi hell ram ah na kal cang lai hi timi tukforhnak hi a lut ti si. Cucaah mi tampi nih thazaang kan i lakmi cu hi misual pa hi si. Jesuh Khrih nih a fa i a ka cohlan i tikah hin Paul le Peter te hna bantuk sin a ka umter lo zong poi lo. Vailam cung i an tarmi Jesuh Khrih nih a ngaihthiammi pa sinah ka um lai, amah cun hla kan sa ko lai. Amah cu ka hawi ṭha bik si lai. Amah he Pathian dawtnak kong kan chim lai. Kei khamh ka si cu vailam cung i an tarmi pa Jesuh Khrih nih a ngaihthiamnak vel in pei kei zong cu khamhnak ka hmuh ve ko cu. Cu khamh cu vel dah ti lo keimah nih cun zei bantuk ngaihthiamnak le khamhnak dah ka co khawh lai ti khi zumtu hna kan lungput cu a si awk a si. Thla ka cam tikah ka lung a chuak pengmi cu hi si. Kei ka chungkhar vailam cung i an tarmi misual pa na ngaihthiamnak vel in na kan ngaihthiam ve lo ahcun Bawipa na thluachuah le na dawtnak le na khamhnak a co kho ding kan si lo. Kan zaangfah ko. Cu velnak hmanh in a ngan deuhmi kan herh ti hi thlak cam tawn. Cucaah cun kan nih rian cu ṭhatnak hi zeizat dah ka tuah khawh lai ti si lo. Jesuh Khrih zumh i kan sualnak i hngalh. Mi nakin ka ṭhat deuhnak hi pakhat hmanh a um lo. Keimah nu keimah pa nih hin khi pa khi a va sual ko ee. Khi bantuk minung khi zeitin he Pathian nih cun a cohlan lai i khi bantuk minung khi zeitin he mi zong nih cun kan cohlan lai tiah sual phawt dingmi hi ka ngei lo Bawipa, keimah hi misual bik ka si ti i hngalh i Jesuh Khrih i bochan hi a si ko ti kha tuchun caan ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Thluachuah thangthannak he kan caan kan denh hna lai. Tuchun kan taksa, kan thinlung, kan thlarau, kan zumhnak dihlak vialte in Bawipa a thangṭhatmi le Pathian cu thangṭhat awk tlak Pathian a si i kan sualnak vialte le kan zumhnak a derthawm vialte a kan chuah a kan tharchuah ter khotu a si i zumhnak nung thlarau ṭhawnnak a kan petu a si tiah sining vialte Pa Pathian sinah a rak apmi zumtu nu le pa kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.